Woi, woi. Ada apa ya? Ini, Pak, kaki saya tadi. Saya nggak enak gitu. Oh, kan posisi saya udah benar, Mas. Saya ngambil ke Eh, bener apanya sih, orang sen kagak nyala di mana-mana tuh mau belok tuh sen. Gitu. Posisi saya udah benar ke kiri. Jadi mau sekarang gimana? Ya tanggung jawab lah, ganti lah. Oke. Kita nggak enak ini mau dipijit atau gimana. Kalau saya nggak mau tanggung jawab gimana? Ya, kamu sama yang nantangin saya. Ya, saya sih terserah saya merasa bersalah dalam hal Merasa salah, ini ya. nggak nyala, nggak salah. Ya, Harusnya harusnya nyala ini nyala. juga, tapi kan itu lampunya Nyala mati. apanya? Mati Mati, ini apanya? lampunya mati nih. Coba Berarti tes. abang nggak bisa Iya. ngecek mobil. Nah, itu posisinya memang Harusnya di dicek jalan. dulu. Itu mati di jalan, bukan mati di rumah. Harusnya dicek Kan dulu sebelum perjalanan. lampu, Dicek lampu dulu. ini bisa mati di jalan, bisa mati di jalan. Ah, udahlah, banyak ngomong lah. Woi, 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 woi. Woi, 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 woi. Aduh, Bang, ada apa nih? Ada apa nih, Bang? Ini dia. Apa tuh, Bang? Ada apa nih? Oh, ngasih sen nggak kenapa? Sabar nggak intinya. Udah banget. Istighfar. Bang. Ini masalah apa sih? Ini masalahnya begini, Bang. Dia belok ini ya. Udah diam, kita tanganin baik-baik Salah. sini. Kita ke kiri. Udah ente jangan pakai emosi. Gua tanganin tapi. Ini negara hukum, negara hukum. Jangan, jangan, jangan. Jangan gua ya. Lu diem sini. Nah, itu jangan begitu, itu jangan apa begitu kalau sama kita nih. Ini urusan saya nih. Ini urusan saya. Yang penting ente mau tanggung jawab, nanti kita tanganin dulu masalah perkaranya apa. Tahu? Kita mengambil ke kiri, dia tiba-tiba ke kiri juga. Mepet. Yo. Dia alasannya. Ya, harusnya ininya dinyalain dong, Bang. Ini Ya, dinyalain. Udah ketahuan kita mau ke Ya udah, kiri, udah. dia masih nyodok juga. Ini negara hukum. Bang, bang. Bisa kita baik-baik, kita ada masalah. Daripada Nah dulu sabar. Dulu. Inisiatif dah ya. Musyawarah di tempat. Jangan ujuk. Ntar panjang urusan ini. Ya, ntar ada bukannya dapat baik-baik perkara mufakat keluar akhirnya jadi masalah. Jadi abang ketemunya sama dia di mana? Di perapatan situ, Bang. Gitu. Ini kan mau belok, tinggal akses ya. Tinggal Iya. akses ke sana. Dia bersikeras, ya saya salah aja. Sedangkan dia sendiri dia posisi. Ya salah dong, sennya harus dinyalahin. Itu Belok masalahnya. kiri itu Bang. sen kiri. Sekarang gini, Bang. Dia keras sama kita. Nah kita ladenin loh, Ya. keras. Tapi abang itu juga salah jalan. Kalau ini tentang harus juga ada jalan keluar. Walaupun bagaimana kita perjalanan. Enak kita pakai orang tiga. Saya tengahin dari sini. Ente nuntut apaan, Bang? Apa yang kena? Oh ini. Ya. Bentar. Ente apa yang rugi? Kita nggak ada yang rugi, Bang. Kita doang. Oke, saya bukan ngebelain dia, saya bukan ngebelain dia. Kita ambil tengah supaya perkara ini selesai. Bagaimana? Kalau kita salah. Ya, betul. Kita bikin aja. Kalau kita secara musyawarah itu lain halnya, Bang. Itu ternyata udah mau mukul aja, dengerin kita aja. Harusnya segala sesuatu itu dengan musyawarah. Dan hak saya itu memang bisa musyawarah. Jadi harus berat apapun masalah kalau musyawarah, kita orang ada jalan. Udah. Sekarang kita jangan perpanjang lagi. Ini permasalahan selesai. Enaknya bagaimana? Abang udah habis jasa tangan, nah, temen juga udah habis silakan dengan. Iya udah, mau ambil jasa tangan. Gimana nih? Apa diobatin? Intinya, waktunya. Nah, ini udah kelar masalahnya, abang mau tanggung jawab, abang juga main. Sekarang nih supaya jadi takli silaturahmi, gara-gara begini kan kita jadi bisa maju kawa apa jadi musuh. Jadi kawan. Gimana kita saling jabat tangan? Bagaimana? Setuju? Setuju? Masih, Bang. Oke. Kita mati-mati begini nih. Ya udah. Udah, jangan ada ribut lagi nih di depannya ya. Tuh. Makasih. Ya udah, sekarang bubar dah. Sekarang gimana? Ke dokter. Kita ke dokter dah. Kita. Ya. Kita nggak bisa ngikutin, Bang. Langsung aja ke sana. Kita kan tugas di sini, Bang. Ya. Oke, saya terima kasih nih, Bang, ya. Iya. Atas, penengahnya, Bang, ya. Sama-sama, sama-sama. Ini sebagai pelajaran bagi kita semua nih ya. Jangan, Bang. Jangan. Bisa ya. Terima kasih, Bang, ya. 2000 perak.